Asosiasaun HAK hamutuk ho PDHJ no Defensór Públiku hala'o diskusaun kona-ba direitu prizioneiru sira hodi asesu ba justisa formál. Diskusaun ne'e rasik realiza iha salaun apuramentu CNE Colmera, Dili, tersa-feira, loron 13 fulan Fevereiru tinan 2024. Diretór Asosiasaun HAK, Feliciano da Costa, hateten, objetivu husi diskusaun públiku kona-ba direitu prizioneiru sira hodi asesu ba justisa formál ne'e, hakarak konvida provedór direitu umanu no justisa, provedór defensór públiku, inklui Ministru Justisa, hodi bele partilla hanoin no koñesimentu kona-ba justisa ne'ebé liga ba prizioneiru sira. São oradór, ne'e, provedór dos direitus umanus, depois defensór públiku, koordenadór defensór públiku. Ita konvida, tuir loloos ita konvida Ministru da Justisa, maibé tanba ohin iha atividade urjénsia ida ne'ebé maka ho Primeiru-Ministru, entaun delega diretór servisu prizionál nian, ne'e mak ohin mai ne'e. Agora, partisipante sira, klaru katak ita konvida husi sosiedade sivíl, ita mós bolu husi akadémiku sira, la haluha mós ita bolu husi parte hanesan ita-boot sira mós, jornalista, oinsá bele halo kobertura ida-ne'e bele publika ba iha ita-nia sosiedade sobre ita-nia justisa ne'ebé liga ba iha prizioneiru sira. Enkuantu provedór direitu umanu no justisa, Virgílio Guterres da Silva afirma, iha diskusaun ne'e, nia fahe hanoin balu kona-ba perspetiva provedór nian, liga ba servisu prizaun nian, liuliu direitu ba prizioneiru sira. Konvite atu sei rede akompañamentu servisu prizaun nian, no mós atu mai partisipa ne'e, fahe hanoin balu kona-ba perspetiva provedór nian em relasaun ho servisu ba ita-nia prizaun, para liu haree ba oinsá servisu Estadu nian, governu, atu garante respeitu direitus umanus ba ita-nia prizioneiru sira iha komarka. Nune'e mós garante direitu ba ita-nia guarda prizionál sira. Ko'alia hanesan naquele provedór nia servisu ida mak atu halo protesaun ba direitus umanus i entre servisu sira-ne'e, ámbitu ida ne'ebé ke provedór nia intervensaun maka ho servisu prizionál. Além de PNTL, ho militár, ho FANAJIL FDTL, ho guarda prizionál mós. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.